Oke guys, di sini saya memiliki motor matic injeksi Yamaha Mio J yang mengalami kerusakan pada baterai atau akinya. Aki atau baterai pada motor ini mengalami kerusakan atau soak ataupun low power. Ketika di starter dia tidak mau menyala, dan ketika kita tekan tombol klakson suaranya pun sangat lemah. Satu lagi, lampu indikator engine pada dashboard menyala mati atau berkedip-kedip, maka kita akan melakukan penggantian akinya. Dan ini adalah baterai atau aki kering yang baru saja saya beli, merek Daytona Supercharger, dengan garansi 1 tahun atau 12 bulan. Saya beli dengan harga 230.000, lebih mahal daripada merek baterai lainnya, tapi kualitas dijamin. Kita ganti baterainya, kita buka jok pada motor Yamaha Mio J. Posisi baterai pada motor ini berada di bawah jok. Atau di bagasi jok. Yang pertama kita siapkan adalah obeng plus, lalu kita buka tutup atau pelindung baterai atau aki pada motor Mio J. Ada dua buah baut, kita buka. Dan terbuka. Ini adalah penampakan aki baterai atau aki motor Mio J saya yang sudah soak, dan yang oranye adalah baterai Daytona yang baru saja saya beli. Kita buka baut pada baterai atau aki lama. Yang di sebelah kanan ini adalah sisi negatif dari baterai atau aki, dan yang di sebelah kiri yang saya buka ini adalah sisi positif dari aki atau baterai. Kita buka semua bautnya. Setelah semua baut terbuka, lalu kita angkat baterainya. Ya, baterai ini sudah mengalami rusak atau soak atau low power sehingga tidak mampu lagi menyimpan arus, dan akan kita ganti dengan baterai atau aki yang baru. Ya, ini adalah baut yang terdapat pada aki atau baterai baru. Kita pasang. Kita pasang lagi sebelah atau satunya. Kita pasang pada posisi dudukannya pada bagasi motor Mio J. Selanjutnya bautnya kita pasang baut pada sisi positif atau api dari aki kering ini.
pasang lagi baut satunya pada posisi negatif dari baterai atau aki. Pastikan baut terpasang dengan kencang dan kepala baterai tidak bergerak. Ya, kita pastikan baterai terpasang dengan sempurna dan baut terpasang dengan kencang. Kita rapikan lagi, kita pastikan lagi. Bila semua dirasa sudah yakin sudah terpasang dengan sempurna, maka kita pasang lagi tutup atau cover pelindung dari baterai. Kita pasang cover seperti semula. Lalu kita pasang bautnya lagi, bagian kanan dan kiri. Kita kencangkan dengan obeng. Dan pastikan semua terpasang dengan sempurna, baut-baut terpasang dengan kencang. Selesai pemasangan baterai atau aki baru pada motor Mio J ini telah berhasil kita pasang, dan dipastikan motor Mio J ini bisa di starter kembali. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa klik like dan subscribe.